Abar aijjí goi areggúa bidiyó loiyóre. Zodi duniya yíanor mazé hoilé hóraf, nohoilé hóraf. Tó hoiyóre hóraf óile ki óiye? Ek lombóror mazé foriyallá zodi gará kuro, nizor garát nize. Dui lombóror mazé nizor sukór mazé zodi al kore, nize nodehé. Tin lombóror mazé ze kuñriye añça fare, é kuñrir kuniyó zane. Fúinna hotá loi boiddali nogoijjó. Fañs lombóror mazé urode faikot bahár mazé fúl fuçe. Só lombóror mazé tuáñr górot gilán de ek kili fanollái, fanot diyó de háda mori zaibollái. Sát lombóror mazé aijja ruza háilla Id. Amár hána kol fit fit. Ancto lombóror mazé thiañ foicá áte sáta, dil muhábbotor yían boro hotá. Tóile Rohingya zubanor leká loiyóre tuáñttú issá asé de zodi óile bidiyóre banaibállai, añára Rohingya komisonor bordor mazé zaiyóre oniyó fonná fori faribá thiañ foicá sára. Eskrinor mazé lombor diya za, íba loi kontak goródde zodi óile onoráyó Rohingya zubanor mazé komisonor bordot zaiyóre fonná fori faribá. Añárar YouTube ceneloré onorá sabskraib nogoródde zodi óile onorá sabskraib goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.